Бүгін 25 желтоқсан 2023 жылы Шымкент қаласы Қаратау ауданы бойынша қызмет атқару барысында Шымкент қаласы Бәйдібек би даңғылының бойында пиротехникалық заттар қолданып жүру барысында отшашу жасағаны анықталып, әкімшілік хаттамасы толтырылды. Еске сала кетейік, ағымдағы жылдың 25 желтоқсаны мен 2024 жылдың 3 қаңтар аралығында пиротехника жедел профилактикалық іс-шаралары өтіп жатқанын хабарлаймыз. We'll be right back.